Temata bide goştê heywanı. Kîlo hecab hewda bî 15 nûke 25 hezara. Kîlo nayete kerîn. Temataş giran bû. Temata he nayete kerîn. Hiç şêweyekî nayete kerîn. Hamis nayete kerîn. Temata nayete kerîn. Moz nayete kerîn. Ê tiştê serekî ew ya. Heke ew nevî feqîr çi bike birayê min. Ne xwedê xwe tiştek nayete kerîn. Yani bedilî moze ye eger giran bi xelk mozî naxwe şte çi dî dexwe bes. Bira hebes tiştê serekî erzan bî tiştê dî her babeta 100 hezar kîloyî. Feqîr her naxwe ba naxwe. Bes tiştê dî erzan bî wa feqîr rojanê xwe pê rêwe ba. Belê. Eger bas key moz lay toş giran bû deynin mozê Ve Kur'an işi terrey nakim. İşimiz zeytun u turşiye. Giran bû ewan. Na giran buwa bas min giranım nekirdiye. Çita çikam giran buwa. Awanda niye. Yani چاوەڕێ دەکرێ ئەو شتانە هەرزان بکرێ هەرزان بی و بازاڕی وەش خۆش دەبێ. آره طبعا آره خوش دەبیتن آره وەکە بڕک ئەرزان بیت خۆش عالم دەشێت بخۆ بکڕیتن الان عالم نەشێت بکڕیتن زۆر گران بیە حەدەکەی ئەوڕ چوومە گومرکێ تەماتە هەنگ گران بی من نەکڕی. یعنی تەماتە نەینا. ناوڵم نەینا. لەبەر گران بوو. لەبەر گران بینێ 650 کیلۆ 1650. Bir عمله bir ئەدی ئەمۆلا yani o عمله. ئەدی ئەدی ها سیارە و ماندی بینەکە و ها نەمین من نەکڕی. إيه، هم يدوي. هەرزانترین نرخی مۆز چەند بووە کە فرۆشتی بێ؟ بەخۆی هزار هزار 750 سێ بە دووی مەزیستا و شتانە نییە لە هیچ شێوەیەکیوە جاران سندوقێک ده 20 سندوق تەماتە ڕۆژانەمان دەفرۆشت ئەو ڕۆیەک سندوق تەواو نابی دو سندوق تەواو نابی فەقیر ناکەڕی. یعنی.